Seo úntainna thaighean is ústa an na glan goram lán eachtarí. Han tócalach hain ar gléag le, tócalach an eachtaríal na ALBA agus thuair sinne cúnant be an glanaidh dhéanú gaibh hiún garid. Cúnant mór a haun ghine agus tuci sibh go néim sinne bhí uafas a hain. Uafas a hain feichgalach agus seirbhiseachadh at Began cwtioch please, Angela. Nach dí an sinne. Cut sin.